Chini ha Tripura, haswk bo mura, 18 mura sakang tang Longtwrai. Chini ha Tripura, haswk bo mura, 18 mura sakang tang Longtwrai. Bubagrani chubamung hwnwi sabaikhe ang tai paiphlaiya jat abo hai hamari rwkha bono. Hinkhe o ang kwthang tongsanino bono ang hani oko ojama hwnwi ang nuknani bagwi muchungkha. Obo se ani kotor kuk, ani hamjakmani. Tini chwng actually khe chwng kubun salogo chwng thupsa khe kuthuminai chwng je baglaimani, tini khe chwng chongkha kwbangma borok phaimaya tongo je bagjakma jaga rok eba khe borok koktwma rok maya tongo, haini bagwi chwng door to door chwng tini nok brum brum thangwi je maya rok thangwi chwng tei bagwi tongo. Chwng tabuk Moddogoni ADC village o phai sokoijak, boni yagulo chwng ayang Ratanpur bwkhak thangphinai, o swkang je maya tongmani borokno bagna bagwi. Hingke aboni bagwi Maharaj bo kisa chubachu rwino tongo je mansak. Obviously, chini bubagra to chwngno chubaino tongo. Tei chwng tini oro chini takhuk Lemon phai sokphaikha, chini takhuk Rakesh, chwng ma khe sak, chini sakni je mansak chwng je parity chwng bo chubai tongo. Tei bubagra to obviously chwngno chubaino tongo, joto chini Tiprasa rokno je phataro hao tongnai rokno bo. Khnakha kwbangma borok kwbang jagano tabuk chubajagwi tongo, jotono da chubachu mankhana, bahai norokni tamo khaka? Joto le chubachu mamaya khuna, abono chwng tabuk chaitok tongo, chwng survey khai tongo, kami kami o sabo maya tongo, chwng borokno mansak chwng je chwng party chwng Tipra Motha ni tei chwng sak sakni wngwi chwng chubanani chaitok tongo. Tei kwbangma jaga omo hai bo khwnao je khoroksa khoroksa borokno no kwbangma mothani chubachu nai tongo khoroksa borokno. Abo chwng khnakha, chwng ang sak baithangmo khnakha, romdi baksa government ni wngwi bo manwi tongo, tei haino motha rok bo thangwi chubai tongo, khoroksa khorokno waini waitham manwi amo hai borok bo tongo. Chwng khe abono chwng chaitok tongo je waisa maya kho bono chwng rwnani chwng chaitok tongo. Tini le tam tam tong nokni item? Chwng tini oro mairum, tei moso, moso kwthang, berma, soyabin, alu, tei saban. Chwng o pot ba. Mairum bwswk khe bagwi? Mairum je mansa chwng oro iko serbrwi serba omo hai khe chwng bag o, tei bag bo chwng kaisa kaisa chwng rwi tongo. Chwng tini o lockdown o Moddo Gonia Mara para o phai sokphaijak, kubino yang phaisingni je borok rok kwbangma kebengmung jwngjal rogo kwlaijak. Haino hai omo haino khoroksa bukhukjwk no mankha chwng belai umor lokjak. Norok sinina Sodagar rwchapmung kwrwng hwnwi tei bo wngkha bini bihik. O lockdown period o lama bo borokni belai kheno chaya yang hachalma malkhung rok manthokya borokni kami amchaini belai kheno jwngjalo kwlailaijak. Omo haino tini chwng khna paikha lumui tongo hwnwi kisa eba lumpra sampra wngo kisa pressure rogo kwbang wngjak omo hai rok hwnwi khnao. Tei chwng Tipra Motha nungwi omo haino tini oro kisa chwng naikani khaina phaimani je oroni borok bahai bahai khe tabuk tongwi tong, bahai bahai khe borok tabuk borokni chanani nungmani rok arrangement khai tongo. Omo hai kheno nuk phaikha, belai kheno bini sak hamya hinwi saka, chwng nainai no apon tongo tei Lemon chwng khaijak, bono bahai khe bini o bithi bwraino chwng tini arrangement khai ri man, abo chwng tini naino. Tei aboni karwi chwng jeswk mansak borokni bagwi, borokni nok nukhungni bagwi kisa mairum tai je nangmani chajaknai manwi rok abo chwng kisa luajikha Tipra Mothani wngwi tini. Norok chwngno ano omo hai khe rwphaimani aswkno ani anondo khusi wngsukha. Takhurok bukhurok norok teibo kaham khe norok thangwi thangnani lama teibo kaham khe tisajagwi thangdi. Sabo rwphai nwng saija mano omo? Omo de, omo rajani mukumu bodol da sito haida. Hingke agero bui kwrwi rwphaikhe ta norok? Hingke phano rwphainai kwrwi. Khe phano rwphainai kwrwi kho? Rwphainai kwrwi mairum simi mangna ma kha kare. Bahai ma tongkha tini nwng nogo rwphaijakmani tini? Makha na anondo khusi wngkha. Tongthok sukha hai da? Omo hai kheno. Waisa phuru khe to nwng maliya hwnwi belai kheno khao dukho nangjagwi tongkha bwkha. Amo borokni o party rok rwphaio. Hwnkhe ang bo nokno rwphainai hinwi, norok bo rwphainai hinwi sajak ba, waisala rwphainai hinwi tongo. Hai hinwi tongo. Nini mung khe? Budolakhi. Oh, nini loge songni mung khe? Somni. Nokni kamini mung tamo? Duigoria. Norok hati chama khe bo jaga? Uso Sadalang hati bazaro, Gabadi bazaro bo chao. Nini nok khorok bwswk tong? Soi jona. Ajinai khe khorok bwswk? Dui jona se. Tabuk o jora hwnkhe ajimani aswk wngya wngwi tongkha ta na? Dui jona koijon se ajimaya wng tongkha ta. Lockdown ni bagwi? Lockdown ni bagwi. Hasing rogo kam khaimani ani bwsa khaimaya. Hwnkhe ba gari gura choliliya, hwnkhe ba bai khaima sinai. Hai tokta khe chalai tongkha ta. Hasing gato khai ta na? Hasing gato khai. Hapung hatai, chini ha Tripura, hachwk bo mura, 18 mura, sakang tang Longtwrai. Posim sal habo pubo sal pao, hao maichwlwi kwlai achaio. Kubui ba agini, kubui no tongkho chini ha aswk khe naithok kaham kuk.